Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp amăng hrơi dua, tŏ tui amăng hrơi Khua tal tơjuh, mơ̆ng Paskha. Črăn Yôhan 17, glông 1 truh 11b. Tơlơi mơak klă mơ̆ng brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih lĕ anŭn Yêsu Khua ngă mơta pơ adai hăng laĭ: Ơ Ama, truh mông laih, pơư pơang bĕ kơ Ană Ih, đah mơ̆ Ană pơư pơang kơ Ih mơ̆n. Kar hăng Ama brơi laih kơ Ană kơdrưh ƀơi djŏp mơnuih mơnam, kiăng kơ Ană brơi tơlơi hơdip hlŏng lar kơ djŏp ƀing pô Ama brơi laih kơ Ană. Tơlơi hơdip hlŏng lar či laĭ gơñu thâo krăn Ih, Khua Yang Adai sĭt biă kơnơ̆ng sa čô, hăng Yêsu Kristô pô Ih pơđar laih. Kâo pơư pơang laih kơ Ih ƀơi lŏn, pơgiŏng laih bruă Ih jao brơi kơ Kâo ngă. Hăng tŭ tă anai, rơkâo Ih pơư pơang bĕ kơ Kâo tŏm Ih, hăng tơlơi kơdrưh kơang Kâo hmâo laih tŏm Ih, hlâo kơ jing rơngit lŏn. Kâo pơrơđah laih anăn Ih kơ ƀing mơnuih Ih brơi laih kơ Kâo mơ̆ng lŏn tơnah. Gơñu jing kơ Ih yơh. Ih brơi laih kơ gơñu kơ Kâo, hăng gơñu djă laih hiăp Ih. Tŭ tă anai gơñu thâo krăn Ih, thâo krăn laih djŏp tơlơi Ih brơi laih kơ Kâo rai mơ̆ng Ih abih. Yua kơ dŭm hiăp Ih brơi laih kơ Kâo, Kâo brơi laih kơ gơñu, gơñu čơkă laih, hăng gơñu thâo sĭt Kâo tơbiă mơ̆ng Ih, hăng gơñu đaŏ gưt laih mơ̆n Ih pơđar laih Kâo. Kâo iâu laĭ brơi kơ gơñu. Kâo ƀu iâu laĭ brơi kơ lŏn tơnah ôh, samơ̆ kơ ƀing pô Ih brơi laih kơ Kâo, yua kơ gơñu jing kơ Ih yơh. Djŏp tơlơi Kâo jing tơlơi Ih, hăng tơlơi Ih jing tơlơi Kâo, hăng ư-ang laih kơ Kâo ƀơi gơñu. Kâo ƀu dŏ tah ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ gơñu dŏ ƀơi lŏn tơnah, hăng Kâo nao pơ Ih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt ta thâo hiăp Yêsu Khua ñu brơi kơ ta kiăng ta thâo krăn Ama Adai pơrưh djŏp mơta rơkơnâo. Kiăng thâo krăn Yêsu Khua yơh Ană Ama Adai sĭt nik kơnơ̆ng sa čô. Anŭn mông anai, hrơi anai Yêsu Khua kiăng thâo krăn ñu Ană Ama Adai. Hlâo či đĭ Ama Adai ñu jao mơ̆n kiăng ƀing ta thâo ngă gơ̆ng amăng tơlơi đaŏ gưt, amăng tơlơi pơkhăp ƀơi lŏn tơnah anai. Mơ̆ng Yêsu Khua yơh bruă anŭn ta ngă mă jing. Ta bơni pơ Ama Adai, anŭn ta rơkâo Ama Adai, rơkâo Yêsu Khua mơ̆n, thim pơrơgưt ƀing ta brơi ta đaŏ gưt kơ Ama Adai abih pran jua. Amen.